arrived in Oakland. This airport looks like shit, guys. Super dry. It's under super renovation. Like clear eyes, dry eyes. Clear eyes, kiss the water. Live experience was faulty, fucked up Wi-Fi, but look, I'm on these oysters. They say that's an aphrodisiac. Like I need extra shit, you know what I'm talking about? Fuck it, let's go. Oakland, tonight. Who wanna come eat oysters and get aphrodisiac-y with me? Aphrodisiac-y. La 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la